So דריי מעשות וועגן רבי מהר"ש און אביסל דורכרעדן די מעשות און וואס מען קען נעמען דערפון. דער רבי מהר"ש האט אמאל דערציילט אזוי, אין ספר השיחות עמוד 95. דער רבי מהר"ש האט געזאגט צו זיין זון דער רבי רש"ב, היינט האב איך געהאט צוויי גאסט, פון איינע האב איך געהאט גרויס קורת רוח, אסאך נחת, און פון די צווייטע האב איך געהאט א טיפע צער. זאגט דער רבי מהר"ש אזוי, היינט איז געקומען אויף יחידות איז געקומען א חסיד וואס האט געהייסן רבי אלי' אבעלער, רבי אלי' איז געווען א בעל עסק, א businessman, א פשוט'ע איד פון די שטאט אבעלער, איז ער געקומען אויף יחידות צום רבי מהר"ש, פרעגט אים דער רבי מהר"ש וואס הערט זיך ביי דיר? האט ער געענטפערט ברוך השם. ווי איז דיין עסק? האט רבי אלי' געענטפערט אזוי, ברוך השם, נאר רבי, איך האב גרויס צער פון יוסף'ן וועלכער געפינט זיך ביי אונז אין ישוב, ער האט עפעס קיין הצלחה ניט לא עלינו, אין קיין זאך. מען האט זיך צוזאמען געלייגט און אים געקויפט א פערד און וואגען, ער זאל קענען פארען אין שטאט מיט אביסל סחורה, טרעפט ביי אים אמאל א תקלה, דער אקס צוברעכט זיך, דער פערד צוברעכט א פוס, נאכהער גנב'עט מען אים ארויס, אלע שלמזל'דיג טרעפן זיך ביי אים. רבי, זאגט ווייטער רבי אלי', וואס קאן איך אים העלפן? און האט אפגעזיפצט און זיך פארנאנדערגעוויינט, זאגענדיג, רבי, גיב אים א ברכה. דער רבי מהר"ש אויסגעהערט וואס רבי אלי' האט געזאגט, און דערנאך געזאגט אזוי, יע, דו קענסט אים א פולע העלפן, קענסט אים אסאך העלפן. אז איין איד איז זיך מצער בצערו של חברו און בעט פאר אים, מיט דעם נעמט מען נעמט ער אוועק פון אים אלע קטרוגים און צוברעכט אלע דינים קשים. נאכדעם האט ר' מהר"ש ארויסגענומען פון קעשענע א מטבע און דאס געגעבען צו ר' אלי' און אים געזאגט, איך וויל זיין מיט דיר א שותף, דער אייבערשטער זאל דיר העלפן זאלסט קענען טון א אידען א טובה און עס זאל זיין בהצלחה. ר' אלי' איז פארציטערט געווארן און געזאגט, רבי, מיט מיר ווילט איר ווערן א שותף? איך ווייס ווער איך בין. ער גייט ווייטער, דער פריערדיגער רבי זאגט, יעצט איז נישט די צייט צו זאגן וואס דער רבי מהר"ש האט אים געענטפערט, אבער דער רבי מהר"ש האט געזאגט אז פון אים, פון ר' אלי' האב איך מקבל געווען אסאך נחת, כאטש האט ער ווי ער האט געפילט פאר א צווייטע אידן. דערנאך איז געקומען די צווייטע, די צווייטע האט געהייסן ר' אליעזר פון פאלאצק, ער איז געווען א ראש כולל אין די גרויסע שטאט, האט אים דער רבי מהר"ש געפרעגט דער צווייטע איד ר' אליעזר וואס הערט זיך, האט ער געענטפערט אז ער האט ברוך השם א שיעור לעיונים מיט יונגעלייט און זיי לערנען גוט, און שבת זענען זיי מאריך בתפילתם נאכן מנין, זיי לערנען חסידות וכו'. פרעגט אים ווייטער דער רבי מהר"ש, און וואס איז מיט מידות טובות? מיט מידות? האט רבי אליעזר געענטפערט, ווי גבירישע יונגעלייט. זאגט דער רבי מהר"ש, די שולד איז מצד המחנך, ניט זייערע. ראשית כל אין חינוך והדרכה איז מידות טובות, און ניט לערנען דעם ספר, נאר זיך לערנען. אז דו וועסט קומען אהיים, זאלסטו מאכן א גמח קאסע, און יעדער פון די יונגעלייט זאל געבן א האלבן נדן. האט רבי אליעזר געזאגט, איך וועל ביי זיי דאס ניט פועל זיין. זאגט רבי אליעזר, ענטפערט אים דער רבי מהר"ש, אז איך זאג, וועט דאס פועל זיין. זאג די יונגעלייט, אז ווען זיי גיבן, גיבן זיי ניט זייערס, און אז זיי גיבן ניט, וועלן זיי דאס ניט האבן. און דער רבי מהר"ש האט געזאגט, אז דו וועסט קומען דעם צווייטן מאל, זאלסט מיר ברענגען א בעסערן גרוס. So פון דער ערשטע האט ער געהאט אסאך נחת, פון די צווייטע נישט. אבער דערנאך האט דער רבי מהר"ש ווען ער האט דאס איבערגעגעבן האט ער צוגעלייגט איין זאך, ווען איך וואלט געוואלט נאכגעבן מיין נפש אלוקית וואלט איך רבי אלי' אבעלער אויסגעקושט. איז אז מען טראכט וועגן די מעשה, ספעציעל היינט, היינט דערווייל ווי מיר שטייען גלייך יעצט, די מצב איז ס'איז דא ליידער אסאך אידן וואס דארפן האבן הילף, אויב די הילף איז אין געזונט, אין פרנסה, ליידער פעלט נישט, ס'פעלט נישט אין צרות ביי אידן. פון צווייטן זייט, היינט איז זיכער די צייט וואס מען קען נישט א קער טון, ווי קען מען העלפן א איד? מען קען אפילו נישט אריין גיין אין שטוב העלפן, אפילו העלפן אויפן גאס, מען קען נישט געבן א איד א האנט, פשוט בגשמיות, איז ווי קען מען העלפן א צווייטע איד? איז דא ווען מען קען העלפן, אבער על פי רוב איז זייער שווער היינט. אבער דא זאגט דער רבי מהר"ש א הדרכה פאר אונז, אז מען קען אסאך העלפן, אז מען קען אסאך העלפן, אז א איד איז זיך מצער בצערו של חברו און בעט פאר אים, מיט דעם נעמט מען אוועק פון אים אלע קטרוגים און צוברעכט אלע דינים קשים. איז אזוי דארף מען טון היינט, אזוי קען מען טון, אזוי ממש אין פריוואט אין די אייגענע שטוב ווען מען דאווענט, ווען מען לערנט, זאגן א קאפיטל תהלים און אויסרעדן די הארץ צום אייבערשטן און אויסבעטן גוטס פאר א צווייטן אידן, און דאס קען ברענגען א ישועה פאר א צווייטער. נאך א מעשה וועגן דער רבי מהר"ש, ס'איז גראדע אויכעט אין ספר השיחות תש"ה. פריערדיגער רבי שרייבט אזוי, דער רבי מהר"ש איז אמאל געפארן אין אויסלאנד, איינע פון די ערטער וואו ער איז געפארן איז געווען דייטשלאנד. אז ער איז געקומען צוריק אהיים אין לובאוויטש האט דער טאטע דער צמח צדק געפרעגט, וואס זאגסטו אויף די דייטשע אידן? דער צמח צדק האט די דייטשע אידן ניט געזען. האט דער רבי מהר"ש געענטפערט אזוי, זיי זיינען יפי מראה. אזוי ווי שטייט אין תורה, יפי תואר ויפי מראה. אינטערעסאנט, רבי מהר"ש און יוסף הצדיק זענען די זעלבע, ווי הייסט עס, אושפיז, די זעלבע, אבער על כל פנים, זאגט רבי מהר"ש זיי זענען א יפי מראה. וואס איז א יפי מראה? א יפי מראה הייסט עס אלץ איז אויסגעמאסטן און ריכטיג און שיין, א גאנצע אריכות דא. יפי מראה איז אין פנים און די תרין תפוחין, עס איז אויסגעקוקט שיין. א דייטשע איד אז ער שטייט אויף אינדערפרי זעט ער ניט טרינקען די קאווע ביז ער וועט ניט אפדאווענען פריער. אין בית המדרש הענגט א לוח אויפן וואנט וועגן זמן התפילה. אין דער וואכן דארף געדויערן דער דאווענען בציבור 18 מינוט, מאנטאג און דאנערשטאג ווייל עס איז פאראן א קריאת התורה 22 מינוט. א דייטשער איד גיט מעשר פון פרנסה, אבער נאר ווען ער פארדינט, דאס הייסט א יפה מראה. א רוסישע איד, אדער א איד פון אנדערע מדינות, איז ניט קיין יפה תואר און ניט קיין יפה מראה, אבער איז א איד מיט א חיות. אז ער שטעלט זיך דאווענען, ווייס ער ניט צי ער וועט דאווענען א האלבע שעה, א שעה, אדער א שעה מיט א פערטל. ער גיט צדקה צי ער פארדינט יע אדער ער פארדינט ניט. איז א, זאגט דער רבי מהר"ש, א חסידישע איד אין אנדערע ווערטער, א חסידישע איד איז נישט קיין יפה מראה. ס'איז געווען א חסיד, רבי, פארגעסן די נאמען, א חסיד פלעגט זאגן, וואס האט אויפגעטון חסידות? חסידות האט אויפגעטון אז מען לעבט, א איד לעבט מיט אידישקייט. ער האט נישט געקענט זאגן א ר', האט ער געזאגט א איד, א חסיד איז נישט א פארטיעט, א פארטרעט, א portrait אויף ענגליש, א תמונה. א חסיד איז נישט א פארטיעט, א חסיד איז א לעבעדיגע זאך. און ס'איז גראדע ס'איז דא א שיחה פון ר' מהר"ש וועגן דעם אויכעט, ר' מהר"ש האט דאס געזאגט, פריערדיגער רבי ברענגט עס אין ספר המאמרים, אז ר' מהר"ש אמאל עימיצער האט אים געפרעגט וועגן דער ענין פון חסידים, און האט ר' מהר"ש געזאגט אז יע, דער ענין פון א יפה תואר יפה מראה איז טאקע זייער שיין אויסגעמאסטן און אלץ איז פונקט גענוי, אבער דאס איז א תמונה, דאס איז א בילד, זייער שיין אבער עס איז טויט, אן קיין לעבן. א חסיד איז א לעבעדיגע זאך. אין היינטיגע פרשה איז דארף לעבן מיט די צייט, איז איינע פון די ערטער וואס עס שטייט אלוקי מסכה לא תעשה לך. עס שטייט אין ספרים אזוי אלוקי מסכה, שטייט אין מפרשים אויף חומש, דער חיים, דער אלשיך, אנדערע שרייבן, ס'איז ענין פון א מסך, הקיצור, אלוקי מסכה מיינט אויכעט, אלוקי מסכה א גאט וואס איז אזוי אויסגעגאסן און אויסגעפוצט און אידישקייט ווערט אזא אויסגעשטעלטע פונקטליכע זאך, א פארפרארענע קאלטע טויטע זאך. נישט דאס איז אלוקות, אלוקות איז א פלאם פייער א לעבעדיגע זאך. פארוואס וואס האט דאס צו טון מיט היינט? ס'איז דא זאכן אין אידישקייט וואס איז לפי, ס'איז דא א תואר און א מראה צו אידישקייט, ס'דארף דאך זיין, ס'איז דא א שול, ס'איז דא א ציור פון אידישקייט, ס'איז א ציור פון א בית מדרש, ס'איז א ציור פון א שול, א קריאת התורה, א שיעור תורה מיט אנדערע אידן. ס'איז דא א ציור פון א אידישע גאס, אידישקייט האט א ציור, ס'האט א תורה און א מדע. די שאלה איז נאר צו אין דעם הענגט אפ אידישקייט. מ'זאגט על דרך הצחות, ס'איז געווען די וואס האבן געזאגט דעם אייבערשטן, גענוג, מיר ווילן צוריק געבן אידישקייט, געהאט גענוג. האט דער אייבערשטער געזאגט, פיין, קום, קענסט עס צוריק ברענגען צו מיר. האט דער אייבערשטער אראפגעשריבן א אדרעס, שיק מיר צוריק די אידישקייט. נעמען זיי אלע די שטריימלעך מיט די בעקעשעס, מיט די קוגל, מיט די אלע שיינע זאכן, מען לייגט עס אריין אין א קעסטל, מען שיקט עס אפ צו די אדרעס. באקומען זיי צוריק א בריוו, נישט דאס איז אידישקייט. איז אידישקייט האט די זאכן, אבער נישט דאס איז אידישקייט. אינטערעסאנט אז היינט האט מען א זייער אינטערעסאנטע געלעגנהייט. אזוי האט דער אייבערשטער בהשגחה פרטית געפירט אז יעדער איד היינט, מען זיצט אין שטוב אליין, מען פארברענגט, היינט האט מען ברוך השם מיט דעם מסדר געווען א פארברענגען מיט אסאך אידן צוזאמען, אבער יעדער איינער זיצט פאר זיך אין שטוב, מען לערנט אין שטוב, מען דאווענט אליין אין שטוב, אלץ איז אליין, און די ציור איז גאר אנדערש, די ציור איז, קען די יצר הרע אריינקומען און קען אראפפאלן ביי זיך און זאגן, דאס איז אידישקייט? דאס איז נישט קיין אידישקייט, דאס איז אידישקייט דארף נעמען א הפסקה חס ושלום ביז אידישקייט וועט קומען צוריק. זאגט דער רבי מהרש, ניין, א חסיד איז נישט קיין פארטרעט. אזוי מיר האבן די picture perfect אידישקייט, אלעס איז אויסגעמאסט און אויסגעפוצט, נישט דאס איז אידישקייט. א חסיד ווייסט אז ער זיצט אליין אין שטוב און ער לערנט חסידות וויפיל ער קען, ער לערנט נגלה, ער לערנט מיט די קינדער, ער זאגט א חסידישע ניגון, ער נעמט די phone, ער רופט א פריינט, א אהבת ישראל, וואס א איד קען טון, דאס איז אידישקייט, דאס הייסט געלעבט, דאס הייסט געלעבט, א לעבעדיגע זאך, אז מען האקט אים אריין דא, לעבט ער ווי א איד, מען האקט אים אריין דארטן, ער לעבט נאך אלץ ווי א איד, דאס הייסט געלעבט ווי א איד. נאך איין זאך, אלע האבן שוין גערעדט וועגן לכתחילה איבער, דארף איך נישט רעדן פונקט וועגן די אותיות, אבער ס'דא נאך א זאך וואס ר' מהרש האט געזאגט, אינטערעסאנט, ר' מהרש האט דאס געזאגט צו די זון, צו רבי רשב, און דאס איז געבראכט אין היום יום פון כ"ג סיוון, איז דאס א חלק פון דעם איז אראפגעבראכט אין היום יום. און באמת איז געווען א מעשה, ס'איז געווען א מעשה מיט רבי רשב, ווען רבי רשב איז געווען א יונגע מאן, זאגט ער אזוי, ער האט געהאט א סדר ווען ער פלעגט הערן חסידות פון די טאטע, פלעגט ער חזר'ן דורכאויס די וואך, פלעגט ער חזר'ן די מאמר. איין יאר איז געווען י"ט כסלו, איז אויסגעקומען אויף דינסטאג, דער רבי מהרש האט געזאגט א מאמר. וויבאלד עס איז געווען א מאמר, און עס איז געווען צוויי מעשות, סיפורים וואס דער רבי מהרש האט דערציילט, דער רבי רשב זאגט, ער איז געווען זייער פארנומען מיט דעם. אז עס איז געקומען שבת, און דער רבי מהרש האט געזאגט נאך א מאמר, איז מוצאי שבת איז דער רבי רשב געווען זייער צוטומלט, ער האט נישט געוואוסט ווי קען ער גייען צו די נייע מאמר, חזר'ן די נייע מאמר, אז ער האט נישט קלאר די פריערדיגע מאמר און בעיקר די מעשות. וואס האט אים געבאדערט אז ער קען נישט גיין צו די נייע מאמר? וואס האט געבאדערט רבי רשב? זאגט רבי רשב, וואס האט אים געבאדערט איז א פנימיות'דיגע זאך, האט געבאדערט איז אזוי, איינמאל אויף יחידות, רבי רשב איז געווען אויף יחידות ביי זיין טאטע דער רבי מהרש, דער רבי מהרש האט אים געזאגט אזוי, אז די יצר הרע איז נישט קיין נאר, יצר הרע קען זיין גאר א קלוגער, ער הייסט א בהמה נישט דערפאר וואס ער איז נישט קלוג, א שועל איז זיכער א פיקח. די נפש הבהמית קען זיין זייער זייער קלאר און קומט צו יעדער איינער לפי וואס דער מענטש דארף הערן, דאס וואס דער רבי וואס די נפש הבהמית פארשטייט אז דער מענטש דארף הערן, און יעדער איינער קומט לפי מהותו. דארפסטו וויסן דער כלל אז יעדער זאך אויב ס'ברענגט צו עבודה בפועל קומט עס פון א ריכטיג ארט, אויב ס'ברענגט צו א חלישות קומט פון די תחבולות פון די יצר הרע. הייסט עס דער רבי רשב אויב אזוי זאגט, דאס וואס ער קען נישט אוועק גיין פון די אלטע מאמר און צוגיין צו די נייע מאמר, און ער קען נישט באשליסן וואס איז ריכטיג, דאס קומט פון די יצר הרע, ער קען נישט באשליסן וואס קומט פון די יצר הרע און וואס קומט פון די יצר טוב, וואס קומט פון די נפש אלוקית, וואס קומט פון די נפש הבהמית. און ס'איז א ווילדע זאך, דער רבי רשב זאגט אז. עד אז לא ידעתי אז עס קען זיין א פרומע נפש הבהמית, ווער רעדט נאך א חסידישע נפש הבהמית. ס'איז א טיפע, רבי רש"ב זאגט איך האב נישט געוואוסט אז ס'קען זיין אזא זאך. אזוי מען מיינט אז יעדע זאך וואס ס'הערט זיך עפעס א חסידישע דערהער קומט עס פון א ריכטיגע ארט, פון א חסידישע ארט, א הייליגע ארט, זאגט ער ניין. אמאל ס'קען זיין אז מ'רעדט זיך איין מ'דארף חזר'ן די מאמר, יע, מ'דארף טון דאס, מ'דארף גאר חסידישע הייליגע זאכן, און דערווייל ס'קומט פון א זייער א ניט הייליגע ארט. דאס איז געווען די מעשה, און דאס שטייט אין היום יום דא. און ס'איז זייער א, כ'מיין, כ'דארף דאס נישט זאגן, אלע ווייסן אז ס'איז זייער א פראקטישע זאך, אז ס'איז שווער צו וויסן אמאל פון וואנען קומט א געוויסע מחשבה, פון וואנען קומט א געוויסע א געפיל, א געפיל אדער פון עצבות, אדער פון שמחה, ס'קומט פון א גוטע ארט צו א נישט גוטע ארט. אמאל געזען א מעשה, ס'איז געדרוקט אין א נגלה ספר, אין שאלות ותשובות ספר, but די נקודה פון די מעשה איז, איינער פון די גוטע אידן איז דאס געווען, ער האט דאס דערציילט, כל פנים איינער פון די גוטע אידן האט דערציילט אזא מעשה, אז ס'איז געווען אין די צייטן פון די Inquisition, געווען א איד וואס האט געוואוינט אין א שטעטל וואס איז נישט געווען קיין אנדערע אידן נאר ער, זענען צוגעקומען די גויים און זיי האבן געסטראשעט, אדער ער קומט צו זיי, אדער מען וועט אים פארברענען. האט ער מחליט געווען אויף מוסר נפש זיין. מיינט מען נעמט די איד, מען גייט אים פארברענען על קידוש השם. אויפן וועג פאנגט ער אן, ער גיט זיך א טראכט, וואס וועט זיין? ער וועט זיך מוסר נפש זיין, וועט אים פארברענען, און קיינער זעט עס נישט, ס'איז נישט דא אפילו קיין איין איד וואס ווייסט דערפון. אבער עס וועט נעמען אביסל צייט און די אידן וועלן וויסן דערפון, און ווען זיי וועלן זיך אנפאנגען רעדן צווישן זיך, או, האסטו געהערט, אין יענער שטעטל געווען א איד, דער איד איז געווען אזא צדיק, אזא קדוש, ער האט מוסר נפש געווען כאטש אז קיינער האט נישט געזען. טראכט ער ביי זיך, אוי, איך וועל האבן אזא יוהרא, אזא גאווה, מען וועט מיר מאכן אזא קדוש וטהור, אפשר איז כדאי איך זאל נישט מוסר נפש זיין, אז איך זאל נישט מכשיל זיין יענע און איך זאל נישט נכשל ווערן און האבן אזא גרויסע עבירה פון גאווה. עס איז יענער גוטע איד האט דאס דערציילט, האט געזאגט, ווי קלוג איז די יצר הרע? די יצר הרע קומט אמאל מיט די קלוגסטע, מיט די שארפסטע, הייליגסטע טענות. ס'איז דא ספרים אויכעט וואס זאגן אז דאס אויכעט אין די היינטיגע פרקי אבות, די ערשטע משנה, פרק שלישי, עקביא בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה, מ'דארף גוט, וידעת הריבית, מ'דארף גוט אריינקוקן אין דריי זאכן, מ'וועט נישט קומען לידי עבירה, וואס זענען די דריי זאכן? דע מאין באת, זאלסט וויסן פון וואנעט דו קומסט, פון וואנעט דו שטאמסט, ולאן אתה הולך, וואו גייסטו, וואוהין גייסטו, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, און פאר וועמען וועסטו האלטן א דין וחשבון. און דאס איז דריי גוטע חשבונות וואס א איד דארף מאכן. מאין באת, פון וואנען קומסטו, און די משנה רעכנט אויס, מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד ליתן חשבון. שטייט אין ספרים אז די דריי שאלות אין משנה, דאס איז ווי די נפש אלוקית פרעגט די דריי שאלות, אבער די זעלבע דריי שאלות פרעגט אויך די נפש הבהמית, די יצר הרע. אין חסידות ברענגט זיך פון קבלה אז ווער איז די נפש הבהמית, שטאמט פון עשיו און תוהו. על כל פנים ביי עשיו זעט מען אין פרשת וישלח, יעקב זאגט צו די שלוחים אז זיי וועלן גיין אנטקעגן עשיו, אז עשיו וועט זיי באגעגענען, וועט עשיו זאגן אזוי, ער וועט ביי דיר פרעגן, ושאלך לאמר, ער גייט פרעגן אזוי צו זאגן, למי אתה, וועמענס ביסטו? ואנה תלך, און וואוהין גייסטו? ולמי אלה לפניך, און וואס איז דאס אין front, וואס איז דאס פאר דיר? טייטשן זיי אז דער יצר הרע'ס טענות, ער קומט צו א איד און זאגט, למי אתה, צו וועמען באלאנגסטו? דו ווייסט אליין אז דו לעבסט, די גאנצע לעבן איז איין גרויסע סתירה, יעצט דו ביסט צום אייבערשטן, און נאך 5 מינוט ביסטו מיין, יעצט ביסטו מיין, און דערנאך ביסטו דעם אייבערשטנ'ס, למי אתה, צו וועמען באלאנגסטו? זיי מחליט, זיי מחליט, זיי נישט קיין פוסח על שתי הסעיפים. אז דו קענסט נישט מחליט זיין, איז ווארף אוועק די גאנצע אידישקייט. למי אתה, צו וועמען באלאנגסטו? דערנאך זאגט ער, ואנה תלך, און וואו גייסטו? וואו גייסטו? דו מיינסט אז דו וועסט אנקומען ערגעץ? דו מוטשעסט זיך מיט דיין אידישקייט, מיט דיין יראת שמים, מיט דיין חסידישקייט, מיט דיין שלום בית, מיט דיין אהבת ישראל, מיט דיין מחנך זיין דיין קינדער, אנה תלך, וואו גייסטו? דו וועסט קיינמאל נישט אנקומען סיי ווי. איז וואו גייסטו? ולמי אלה לפניך, וואס איז דאס? דו ברענגסט א מתנה צום אייבערשטן? יא? פאר דעם אייבערשטן דאס הייסט עפעס? וואס דו ברענגסט, דאס איז א מתנה פאר דעם אייבערשטן? ס'איז דאך גארנישט. די זעלבע דריי שאלות. די נפש אלוקית זאגט די איד, דע מאין באת, זאלסט וויסן פון וואנען דו שטאמסט, דו ביסט א איד, דו ביסט א איד, מאין באת, דיין נשמה איז א חלק אלוקי ממעל ממש, ולאן אתה הולך, יעדע כל ישראל יש לו חלק לעולם הבא, יעדע איד האט א חלק לעולם הבא, יעדע איד איז א מאמין, יעדער איד וויל טון די אלע די ריכטיגע זאך, און לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, דעם אייבערשטן, יא, אבער דער אייבערשטער איז מיין טאטע. און דאס איז ווי די נפש אלוקית מאכט די חשבונות. איז דער רבי מהרש זאגט, דער רבי רשב, אויף יחידות, אז מען דארף אלעמאל טראכטן וועגן דעם פון וואנען קומט די מחשבה, און ווי וועט מען וויסן פון וואנעט די מחשבה קומט, אז מען וועט זען וואו ס'גייט, ס'איז וואו אהין ס'גייט. לכאורה קען מען זאגן אז דאס איז פשט אין די משנה אליין, מען דארף פרעגן, יעדער מחשבה דארף מען פרעגן די שאלה, מאין באת, פון וואנעט ביסטו געקומען? אה, דו ווייסט ווי אזוי, איך וועל שוין וויסן פון וואנעט דו קומסט, ולאן אתה הולך, איך וועל שוין זען וואו דו גייסט, ולמי אלה לפניך, דו גייסט שוין האלטן א חשבון פאר דעם אייבערשטן, so איך וועל שוין וויסן פון וואנעט דו שטאמסט. א קיצור, היינט איז זיכער דא, ס'איז דא אסאך פארשידענע סארט חשבונות וואס מען קען מאכן, סיי אין עשה טוב און סיי אין סור מרע. לאמיר זאגן א ווילדע דוגמא, אז ס'ברענט זיך דאווענען מיט א מנין. ס'איז דא ערטער וואו מ'טאר נישט פשוט. מ'טאר נישט דאווענען מיט א מנין. נישט ווייל איך וויל נישט, ווייל מ'טאר נישט, ס'איז א סכנה. איז די זעלבע תורה וואס הייסט דאווענען מיט א מנין, איז די זעלבע תורה וואס הייסט נישט דאווענען מיט א מנין. אבער איך זאל זיין קלוגער, דארף איך פרעגן ביי זיך פון וואנען שטאמט עס? פון וואנען שטאמט דער מחשבה און דער רצון און דער געפיל אז איך דארף א מנין, איך דארף גיין אין מנין? ס'שטאמט פון א הייליג ארט צו נישט קיין הייליג ארט? דארף מען זען ולאן אתה הולך, וואו גייט עס פירן? צו וואס גייט עס פירן? צו פריקת עול אדער קבלת עול? צו געזונט פאר זיך אליין און פאר אנדערע בעיקר אדער רחמנא לצלן להיפך? און אויכעט בנוגע אנדערע זאכן, א איד, ס'איז נישט קיין סוד, ס'איז ביי אלעמען אזוי, סיי בגשמיות און סיי ברוחניות, היינט איז אלץ ממש אזוי לכתחילה אריבער היינט, היינט איז אלץ לכתחילה אריבער, די מאמע די טאטע זענען געגאנגען אהיים די גאנצע טאג, לכתחילה אלץ איז איבערן קאפ, די גאנצע לעבן איז לכתחילה אריבער, און אמאל א מענטש קען טראכטן, what's the point, נו, משקיע זיין צייט אז די קינדער זאלן לערנען אביסל תורה אויף די Zoom, עפעס מאכן א קליינע שיעור תורה, וואס איז די גאנצע זאך כדאי? דארף מען אלעמאל טראכטן פון וואנען שטאמט אט דער מחשבה. אויב די מחשבה קומט פון א גוטע ארט וועט עס ברענגען צו גוטע זאכן, אויב ס'ברענגט נאר צו א געפיל פון עצבות און א געפיל פון ייאוש רחמנא לצלן קומט עס פון נישט קיין הייליג ארט. דער יצר טוב, די נפש הבהמית וויל אז מען זאל טון וואס מען קען, פון דעם האט דעם אייבערשטען אסאך נחת. ס'איז על כל פנים, די דריי נקודות וואס דער רבי מהרש לערנט אונז, ערשטנס, טון וואס מען קען פאר א צווייטע אידן, האבן א געפיל פאר א צווייטע אידן, און די צווייטע זאך איז אז אידישקייט איז נישט קיין פארטרעט, ס'איז נישט קיין אלוקי מסכה, נישט קיין יפה תואר מראה, ס'האט א מראה און א תואר, אבער אידישקייט און חסידישקייט איז א לעבעדיגע זאך, ווען מען טוט וואס מען קען היינט ווייסט מען ביי זיך און ביי די גאנצע משפחה אז מען קען ארויסברענגען דער טיפע לעבעדיגקייט וואס מיר האבן, און אויכעט אז מען דארף אלעמאל זען נאר צוהערן צו די קול פון די נפש האלוקית, די יצר טוב, און מסיים זיין וואס דער רבי מהרש האט געזאגט זיין טאטע וועגן משיח, אז דער רבי מהרש, דער צמח צדק האט אמאל געזאגט וועגן א געוויסע קץ, משיח איז נישט געקומען, האט דער רבי מהרש געפרעגט היתכן, דער רבי צמח צדק האט געזאגט ס'איז דאך געדרוקט געווארן די ליקוטי תורה, האט דער רבי מהרש געזאגט און גע'טענה'ט מיר ווילן משיח'ן בפועל. דאס הייסט, דער רבי טייטשט, דאס הייסט לכתחילה אריבער, משיח איז לפועל, נישט זאגן קיין תירוצים, משיח אזא משיח א יענע משיח, זאל מען אלע טון וואס מען קען אויף ברענגען משיח אין בפועל און זיין לכתחילה אריבער, לחיים.